Ansuf yes-wen i widak i ɣ-d-yettwalin. Mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen Awal Aẓidan. Dima di lferḥ d ameqqran ad d-nemlil daɣen tikkelt nniḍen. Ad d-nawi akka awal, ameslay ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef Tira Iqedsen. U dɣa ad nesteqsi Tira Iqedsen i wakken ad nesselqey tamusni-nneɣ, u ad nesselqey daɣen lɛalaqa-nneɣ d Sidi Ṛebbi akked wawal-is. Sidi Ṛebbi yerra-yi-d yiwen usentel neɣ yiwen n sujet, daɣen aṭas n lɣaci ahat i yesteqsayen ɣef wannect-agi, ɣef lɛerc n Sidi Ṛebbi. Aṭas n lɣaci i yettwalin ahat lɛerc n Sidi Ṛebbi d ayen ibeɛden, neɣ akka i t-neqqar s tefransist, ttimajinin-t-id akka d amkan anda yeččur d ddheb, yella lɛerc di tlemmast, Sidi Ṛebbi yeḥkem dinna, u yiwen ur yezmir ad yekcem ɣer din, ala wid yellan d imqeddsen, la d yettwalin, la d wid ahat yettmajinin, ala lmalaykat i izemren ad yilin zdat n tillit neɣ la présence n Sidi Ṛebbi. Yal yiwen amek i yeqqar, wa yeqqar neɣ ad yettxemmim lɛerc-is atan deg yigenwan, atan deg yigenni wis sebɛa, wa yeqqar deg yigenni wis tlata. Meɛna, isteqsiyen-agi akkit, qqaren s tefransist, ils sont légitimes, hein, d lḥeqq fell-aneɣ ad ten-nesteqsi, axaṭer nettqellib ad nissin. Lameɛna, bɣiɣ kan ad d-nini belli menhu izemren ad ɣ-d-yefk lejwab i yisteqsiyen-agi i yesɛan azal d ameqqran, i win yebɣan ad yissin s telqey Sidi Ṛebbi. Win izemren ad ɣ-d-yefk lejwab, isem-is Tira Iqedsen. Tira Iqedsen d awal n Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-ittxebbiren ɣef Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-ittxebbiren ɣef wayen yexdem, ɣef wayen i ixeddem, ɣef wayen ara yexdem. Ɣef wannect-agi, ma nesɛa isteqsiyen akka i yuɛren, ad nruḥ ad nezzi ɣer Tira Iqedsen. Ihi d acu d-teqqar Tira Iqedsen ɣef usentel-agi n lɛerc n Sidi Ṛebbi? Netta lɛerc-agi mačči d ayen isehlen ad tkecmeḍ ɣer ɣur-s. Lukan nmuqel kan dagi di lqaɛa, truḥeḍ anda i tella tgelda, anda i tella tgelda yella ugellid, lɛerc n Sidi Ṛebbi, am akken i yettwaḥrez s lḥers d ameqqran. Yettwaḥrez aṭas, aṭas, i wakken dɣa ur keččmen ara win iɛedda kan ad yekcem, axaṭer tella daɣen-nni, amek qqaren s tefransist, les questions de sécurité, ilaq lɛerc n ugellid ad ɛassen fell-as, u dɣa yal agellid ay yettxemmim neɣ ay ibennu lɛerc-is ɛla ḥsab lɛaḍima yebɣa ad yesbeggen. Wid ixeddmen lɛerc ines ahat s ddheb kan, leḥyuḍ, les plafonds s ddheb kan. Dagi, même di ddunit, ihi, igelliden bɣan ad xedmen lɛerc yeččuren d lɛaḍima. Ihi, ma yella igelliden n lqaɛa ttmennin lɛerc am wagi, acu ara d-nini ɣef ugellid igelliden, neɣ ɣef win ixelqen lqaɛa d igenwan, ɣef win i yesɛan isem n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi Ameɣlal, neɣ Illu Ameɣlal, ihi lɛerc-is mačči kan meqqer, iɛedda deg meqqer akkinna. Ihi lukan ad nmuqel ar Tira Iqedsen, taktabt ahat i ɣ-d-yettaken iẓri yeṣfan, neɣ i ɣ-d-yettaken aṭas n lejwabat ɣef wannect-agi, d taktabt i yura Yuḥenna. Yuḥenna, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d aṭas n lbarakat, yesbeggen-as-d aṭas n leḥwayeǧ yeffren. Xerṣum wid leḥwayeǧ yellan deg yigenwan. Ihi, deg uweḥḥi-ines, yefka-yas-d yiwet, deg tseddart, deg yixef amezwaru, semḥet-iyi, tiseddarin timezwura, yefka-yas-d kra n lewṣafat, ma tebɣam. Di tazwara, nezmer ad nɣer belli, deg yixef amezwaru, belli aweḥḥi-nni d Yasuɛ Lmasiḥ i s-t-id-ifkan. Akka, aweḥḥi n Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi, i d-ittunefken i wakken akk iqeddacen-is ad issinen, ad walin d acu ara d-yeḍrun akka ar zdat. Neɣ akka? Dɣa, menhu yextar Sidi Ṛebbi i wakken ad d-yehder i Yuḥenna? Yextar lmelk i wakken Lmelk-nni ad s-d-yefk tabrat i Yuḥenna, Yuḥenna dɣa s timmad-is ad tt-id-yefk akk i iqeddacen ar tmezgida n Lmasiḥ. Acu i s-d-yenna di tseddart tis 3? D aseɛdi win ara yeɣren ayen ay yettwaru, ayen ad iɣer, u ad isel ayen ay yettwarun deg umeslay-agi-nni n nnubuwa, win ara tt-iḥerzen daɣen, axaṭer lewqat atan wwḍen-d, neɣ lewqat teddun-d. Acu i d-yenna Yuḥenna? Yenna-ak di tseddart tis 10, Sidi Ṛebbi yessuli-yi di ṛṛuḥ, ass akka n leɛbada, i sliɣ deffir-inu yiwet n taɣect, am akken i d lbuq, i d-yeqqaren: "Ayen i twalaḍ, kteb-it, aru-t di tektabt, ceggeɛ-it i sebɛa n tmezgidin, neɣ n tmezgidiwin." D acu i s-yenna ihi? Ini-as, Yuḥenna yura: "Dewreɣ akkagi i wakken ad waliɣ menhu-tt taɣect-agi i d-yesmeslayen. Mi dewreɣ, walaɣ sebɛa ihi n tcemmaɛin d timeqqranin n ddheb. Di tlemmast-nsen aṭas i yellan, yella yiwen icuban amdan, neɣ mmi-s n bunadem. Yella yelsa akka aqendur d ameqqran, neɣ s teqbaylit tezmer ad t-nmetel ubernus d ameqqran. Yesɛa tagust n ddheb ɣef uqerruy-is, ccɛer-ines neɣ acekkuḥ-ines d amellal, akka yecbeḥ am ṣṣuf, d amellal am udfel. Leɛyun-is, smeḥt-iyi, allen-is akka am uḥeǧǧaǧu n tmes. Iḍarren-is am lebɣunz. Allen-is am akken d times neɣ d aḥeǧǧaǧu daɣenni d azeggaɣ. Walaɣ taɣect-is am akkenni d aman imeqqranen i yettɛeggiḍen." Attan, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ṣṣifa tamezwarut i s-d-yefka Sidi Ṛebbi i Yuḥenna, acu yellan di lɛerc. Dɣa iwala mmi-s n bunadem. Mmi-s n bunadem-agi, menhu-t? D Yasuɛ Lmasiḥ i yulin ɣer igenwan, yeqqim f lɛerc i s-d-yefka Sidi Ṛebbi. Dɣa Yuḥenna iwala lɛerc n Sidi Ṛebbi. Tagi d ṣṣifa tamezwarut i nezmer ad nwali. Uqbel ad nruḥ ad nwali ṣṣifa nniḍen, ad ken-ǧǧeɣ di lweqt-agi-ni d awezzlan, u ad nuɣal ɣur-wen. leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad nali. Ad yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken yid-s ad ɣ-yawi. Ad t-walin leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad nali. Deg yigenni ihegga-d amkan i wid ixeddmen lebɣi-s, din ur yettili ṭṭlam, i lebda nɛic d Ṛebbi, i lebda nɛic d Ṛebbi. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Ad yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken yid-s ad ɣ-yawi. Ad t-walin leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad ɣ-yawi. Ad yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken yid-s ad ɣ-yawi. Ad t-walin leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad ɣ-yawi. Ddunit-a tettkellix-aɣ, ur yelli ṣṣeḥ deg-s. Ḥala Ṛebbi ay d tidet, d netta kan i idumen, d netta kan i idumen. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Deg yigenni ihegga-d amkan i wid ixeddmen lebɣi-s, din ur yettili ṭṭlam, i lebda nɛic d Ṛebbi, i lebda nɛic d Ṛebbi. Deg yigenni ihegga-d amkan i wid ixeddmen lebɣi-s, din ur yettili ṭṭlam, ad nɛic d Ṛebbi. Imeddukal, timeddukal, ad nuɣal ɣur-wen deg uḥric-agi wis sin, ayen i d-newwi ameslay ɣef wayen yeɛnan lɛerc n Sidi Ṛebbi, d asteqsi yesteqsay yal amdan, neɣ ma yella kan testeqsayeḍ, nenna-d ad nesteqsi awal n Sidi Ṛebbi, Tira Iqedsen, i wakken ad ɣ-d-jawbent ɣef wannect-agi. Ihi, nehḍer-d amek Yuḥenna, amceggeɛ n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi iweḥḥa-yas-d, yefka-yas-d, iweṣṣef-as-d, deg ixef amezwaru, amek i iwala mmi-s n bunadem. D acu-tt uweḥḥi-agi amezwaru? S tefransist qqaren-as Christ glorifié, la vision du Christ glorifié, neɣ tamuɣli n Yasuɛ Lmasiḥ itturefden di lɛaḍima-ines. Yekcem di lɛerc n Sidi Ṛebbi, dɣa yettweṣṣif-it-id deg tseddarin-agi ay d-neɣra. Nezmer ad nwali di tseddart tis 16, ad nwali belli acu d-yeqqar, yeqqar-ak deg imi-s yeffeɣ-d yiwen n tmes, smeḥt-iyi, yiwen kan n ssif yesɛan sin leqḍaɛat. Udem-is am yiṭij ma yettfeǧǧiǧ s lǧehd d ameqqran. Asmi t-walaɣ, acu i k-yenna Yuḥenna, asmi t-walaɣ, ɣliɣ zdat iḍarren-is am akken mmuteɣ. Dɣa isers afus-is fell-i, afus-is ayeffus fell-i, yenna-yi-d: "Ur ttaggad ara. Nekki d amezwaru, nekki d aneggaru, nekki d win yeddren. Lliɣ mmuteɣ, lameɛna aql-i tura ddreɣ i leqrun mebla tilisa. Ɣur-i tisura n lmut akked wemkan anda llan wid yemmuten. Ihi, aru ayen ara twaliḍ akka. Aru ayen ara d-yeḍrun akka ar zdat." Ma twalam dagi, deg uweḥḥi-agi amezwaru, deg yixef amezwaru n Yuḥenna, ad nwali belli Ṛebbi yessken-as-d amek Lmasiḥ yuli di lɛaḍima-s, u dɣa yeqqim ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi, neɣ yeqqim ɣef lɛerc-is i wakken ad yeḥkem. Deg uweḥḥi ixef wis 4, ad nwali amek Sidi Ṛebbi yewwi Yuḥenna daɣenni, i wakken ad s-d-isbeggen d acu ixeddmen, neɣ d acu i yellan zdat n lɛerc n Sidi Ṛebbi. Iwacu lɛerc n Sidi Ṛebbi? Ad nwali belli Yuḥenna, nezmer ad t-id-nɣer ahat s teqbaylit dagi. Ad nwali acu i iwala daɣenni deg ixef-nni wis 4. Imiren kan, irfed-iyi Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, walaɣ yiwen ukersi n tgeldit deg igenni. Win iqqimen fell-as yettfeǧǧiǧ am uqcan ɣlayen, iwumi qqaren aẓru n jaspe akk d serdwan. Tislit n unẓar tezzi-yas-d i ukersi-nni n tgeldit, tettfeǧǧiǧ am tzegzew n uẓru n zzemrud, annect-agi irkel d iẓra yesɛan lqima. Akersi-nni n tgeldit zzin-as-d rebɛa iɛeqqcen, ikersiyen n tgeldit, neɣ 24, smeḥt-iyi, ikersiyen neɣ leɛruc n tgeldit. Ɣef leɛruc-nni qqimen 24 n yemɣaren, ilsan llebsa d tamellalt, sɛan ɣef uqerruy-nsen, ma tebɣam, tiɛeṣṣabin n ddheb, neɣ s tefransist mi qqaren les couronnes d'or. Dagi nwali 24-agi n yimɣaren, am akken-nni ttmettilen ccɛeb neɣ agdud n Sidi Ṛebbi di Lɛahd Aqdim akk di Lɛahd Ajdid. 24, 12 n wedrumen n At Isṛayil di Lɛahd Aqdim, 12 n imceggɛen n Yasuɛ Lmasiḥ i yettmettilen agdud ajdid win yellan d tamezgida. U yettkemmil dɣa deg uweḥḥi-agi i iwala zdat n lɛerc n Sidi Ṛebbi, yeqqar di tlemmast akk d leryuf-ines bedden rebɛa lexluq yeddren, ččuren d allen zdat zdeffir. Lxelq amezwaru yettcabi ɣer yizem. Lxelq wis sin icuba ar ugenduz neɣ ar ugenduz. Lxelq wis tlata yesɛa udem am win n wemdan. Lxelq wis rebɛa icuba ɣer ijider yettferfiren. D acu-t akka wannect-agi? Dagi yettmettilen akk taxelqit n ddunit. Nmuqel, lukan nmuqel izem, netta i d agellid n, ma tebɣam, n lewḥuc n lɣaba. Lukan nmuqel ar wezger, netta i d agellid n lmal. Lukan nmuqel daɣen ar ijider, ijider netta i d agellid n akk leḍyur yellan deg yigenni. Lukan nmuqel daɣen ar mmi-s n bunadem, netta yettmettilen imdanen. Wigi irkul ɛebbden. D acu qqaren? Lukan ad nmuqel ixef dagini, deg ixef-agi wis rebɛa, taṣeddart tis tmanya, nwali belli acu qqaren: d imqeddes, d imqeddes, tlata tikkal i yella Sidi Ṛebbi, Illu anezmar ɣef kullec, win yellan si tazwara, yellan ass-a, ara d-yasen. Ihi, ad nwali belli lɛerc n Sidi Ṛebbi d amkan n leɛbada. Menhu i iɛebden? Akk agdud n Sidi Ṛebbi i d-isellek Sidi Ṛebbi si ddnub-is, ama d wid yellan di Lɛehd Aqdim, ama wid yellan di Lɛehd Ajdid n tmezgida, u daɣen akk taxelqit tbedd zdat n Sidi Ṛebbi ad teɛbed-it, axaṭer yuklal leɛbada. Ihi, lukan ad d-nfak awal, lɛerc n Sidi Ṛebbi d amkan anda Sidi Ṛebbi yeḥkem ɣef ddunit merra, mačči kan ɣef ddunit merra, akken qqaren s tefransist, l'univers merra. Ad tmenniɣ belli Sidi Ṛebbi yefka-yi-d liman i wakken ad truḥeḍ kečči daɣen ad tiliḍ d wid ara iɛebden zdat n lɛerc n Sidi Ṛebbi asmi ara d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna.